Witam Państwa bardzo serdecznie. Pomysł wydaje się, że być może jest już rozwiązany, także jedźmy z tematem. Jadymy na... Aaaa! Lepiej, żebym nie zginął. Ta wieżyczka się nudzi ewidentnie. Check the walls! The vents! Xenos on the catwalk! Check the stairwell! Check the catwalks! Damn it, they're rushing my position! Co tam się odpier... Turret is down! We've got a breach through the tunnel! Xenos on the catwalk! Jak chybnął. They're coming up through the tunnel! Check the catwalks! Ja pierdaczę, dupli zdajesz. Got another! Keep up the fire! Heads up! Check the catwalks! Dobra. O kurwa. Get reading the dropship. Is she still at Ops? Ile to jest? 316. I sent Reed with Hicks and an APC out of the colony. You did 330. what? Biera to. Ale leje, panie Fertku. What the hell is that? Oh! Fire everything now! Bliska. One last bug! To ten epny. Kurwa, strzeliłem se granatem zaś! Ja pierdolę, kurwa mać! Przepraszam za wulgaryzmy. Myli mi The dropship. Kurwa! Is she still at Ops? Nie mam wieżyczki już. Sorry, sir. Ja I sent Reed with pierdolę. Hicks and an APC out of the colony. You did Kurwa! what? Ja mogę. Jak ja bym był w tym korpusie Marines, to by tam wszyscy dawno zginęli.
bo też kurwa wymyślili strzelanie z granatnika na F. Ja pier papier. What the hell is that? Teraz mu jakoś lepiej idzie. Czemu on idzie na mnie? Ładuj to, ładuj! Kurwa. Z wieżyczką było łatwiej. Siemka, Kysu. O kurwa. That was close. Pawlos, musiałeś to szotować. Did you really have to? Dotrzyj do lądowiska, dobrze, już naprawdę chcę tam dotrzeć. Chciałbym też apteczkę. Zum Beispiel. Lol, teleportowali się. Zostali za bardzo w tyle. Give me apteczkas, please. I am very poor boy. Dobra. Jakie wam przychodzą do głowy pomysły, że ten wahadłowiec nie wystartuje? Bo nie wystartuje na 100. Co się stanie? Sulaco actual need just a minute to prep for flight here. I need someone to disconnect the fuel line. Winter, you heard the lady. I got you, Raider. Odłączyć przeryw paliwowy. Haj to je. Aha, już się dzieje. A może by panowie osłaniali? Kurwa jego mać! Seconds, gentlemen. Ja mam tak mało HP, że ja się do żadnej walki nie nadaję. Siemka dykan. Odłączaj to. All right, this is Raider 6-5. All systems checked. Cover your Już się ears. zwiesił.
ty! Tak, lewiatan. I na modzie overhaul. Jebnięty. Sloto Actual, this is Raider 6-5. My grid reads clear and I have no visual on any remaining hostiles. Permission to come in for landing and showcase a plethora of sick dance moves, over. Raider 6-5, you got the go-ahead for landing. Weapons hot up there. Ej, udało się, nie wierzę w Looks to. like you'll fit right in, you insubordinate son of a bitch. You didn't specify which direction to drive the APC, sir. So, how are you alive, if you don't mind too much my asking? What happened on Fury 161? Guess we're skipping the softball questions. We left LV-426 and sent out a distress call. A call you all responded to. Near Fury, the ship went into alert, and I was pulled out of cryo as the ranking and only Marine. The ship was on alert because Michael Whalen's PMCs illegally boarded the ship. The 4 cryopods ejected safely, but I obviously wasn't in mine. So, whose body was in your cryotube? That's a longer story. I care about one thing, taking these guys down. That's all I got left, guys. Let's get to it. Floor is yours, sir. We're all Colonial Marines here. I wake up in the morning thanking baby Jesus for every day I'm in the Corps. So I'm gonna be good goddamned if I let Weyland-Yutani take that away from me. Now, we don't have an FTL ship to get all of us back off planet. But they do. How long we got before the last boat comes in? Comes in tonight. They're packing up for good. We take this ship or we don't leave. It's the only chance we're gonna get. I have 63 active United States Colonial Marines, and we're gonna take that facility. And then we're gonna take that ship. And we're gonna get everything we can to take this company and Michael Weyland down for all the shit they've put us through and taken from us. Hoorah to ashes, O'Neill. Hoorah, Captain. For the Marines we lost, guys! Ura, no to... Ale jaja. Czyli jednak w trójce Alienie to Hicks nie był to Hicks, martwy Hicks. Jeżeli uznać to za kanoniczną część sagi. To nie był on. This is Raider 6-5. Once in the facility, I will supply geographical intel to all ground forces. Eyes up and identify all ground or air targets. Roger that, Raider! We move in quick and put down targets as fast as you can pull! Understood, Winter. Good hunting and save some for me. 6-5 out. This is Sulaco Actual. All ground units prepare for deployment. Here we go. I zaś się trzeba będzie napierdalać. Ale statek odleciał, jestem zdziwiony. Dotrzyj do statku, daj mu wystartować. A, tu jest ten obcych. Leży obalony. Mogę sobie coś ulepszyć? Nie mogę kamuflażów. Kobus. Masz nogi w tym.
ziemi. Raider 6-5, there's another boat in the air. Looks like it's carrying the Queen, over. Understood, Winter. Moving to intercept. Thanks for the help. Anti-air cannons all Keep over. moving. Give them hell. Guys, Marines, that bitch is the only thing keeping them on the planet right now. Put her down if you can. We need that ship on the ground. Jak to mamy zestrzelić? Jak? Co ja mam niby zrobić? Actual, are you seeing this? They're burning all the evidence. I see it, Winter. Worry about keeping that ship on the ground. Get to the Queen! Follow the A to lifters. sprytne, Focus Filip. fire on the ground troops. Serene has a clear lane to bring them down. Actual, we're heading to the structure to get visual on the FTL. Has anyone seen where they took the Queen? Sir, we have entered the structure and are proceeding through to the drop zone. Good luck. Remember, do anything you can to keep that ship on the yeah. ground. Find the Queen! No. Dobrze się bawili. A ten biega tyłem. Hicks jest dobry. Hicks już tyle przeżył w drugiej części Obcego, że już biega tyłem. Boroczek. I can't breathe. Should we at least cut him out? How did they cocoon this structure so quickly? They're already dead. It's everywhere. We need to get them out. No, he's right. They're already dead. No to prawda. Siema, ognisty Przemek. Ale się dużo porodzi alieników. O'Neill. We did this. This was us. Well, if you find that guilt keeps you up at night, just remember when we watched the Sephora explode. These were scientists. They didn't have anything. O Jezu, teraz Pangs of Conscience. Wyrzuty sumienia go dopadły. Ja bym tu żadnych wyrzutów nie miał. To nie jest dobry moment na wyrzuty sumienia. My tractor is getting lit up here. You gotta get ready for this shit. Myślałem, że będzie poród. We got contact on the wall. Shit, that was quick. Oj, ten się zbagował. O kurwa. Wow! O kurwa. Nie zauważyłem.
Ehe. Cool story. Bro. Siema Patishon. No jak widzisz. Dłuższa gra niż by się wydawało. Ale są jaja jak berety, znalazł się Hicks, którego po drugiej części obcego porwali źli ludzie z Wayland Yutani. I teraz tu z nami łazi. Muszę wyrzucić... A nie, dobra. The hell is this place? Are you never in here? I heard about it. Do they come from here? Shit. Your guess is as good as mine, man. Let's move. Kurde, głodny jestem. This is Raider 6-5 with visual on the Queen. We are moving to engage. Mayday, mayday, we are taking a shitload of fire from those AA guns. We cannot move on the Queen. Repeat, we cannot move on the Queen. Somebody take out those guns! We need ground support now! Experiencing heavy Xeno activity in the facility. En route as fast as we can. Winter out. What? Wstawać pizdy. Przepraszam. Jak dzieci. What the hell happened in here? What? Szybko wylaz. There's one on the gun! That's the gun? I don't know! Siema kakaduist. Ej, zaś tu żeśmy są przy tym. Przy Space Jokerze. Ale tu... Ale tu zarosło wszystko. Znaczy zaglutowali. A w sumie ciekawe jest to, że w żadnym filmie Obcy nie było widać, jak one to jak one to produkują, te szpiki.
Bungo autohostuje mój kanał nawet dla 162 widzów. To witam wszystkich hostowańców. Od Bungegeła. Z jednej strony się cieszę, że już nie mam tego smart guna, bo ten obraz z niego tak bolał w oczy, z paszczy kapało. Ale to ile to one by nakapać musiały? Z tego jest ogrom. A może nie tylko z paszczy. Fu. Fu. Yeah. Przed 10 wstać? Czym? A, co do lekarza? Captain, we'll take care of the guns! Let's move! We're gonna need something major to take out those guns! Somebody, find an RPG! Aha, przez sprzedaż bilet? O Jezus. A, ja wstawałem na 9 i się kładłem o 5. No, tak jak Filip gada. Ja wstawałem o 9, kładłem się o 5 i żyłem. Panna Mordora, delikatna istota. A skąd ty takie rzeczy wiesz, Sixtus? A może właśnie nie, a może właśnie wręcz przeciwnie. Jak ja to mam zniszczyć? No jak to? No srak to, no normalnie. To jaka jestem, Mikołaj? No jaka? No właśnie, no taka jesteś, taka jaka jesteś, no taka jesteś dziwnie. Jak to się niszczy? Chyba nie. No ale to... Aha! Dobra. A ja nie czytam i potem... Tak to jest. Raider 6-5, we have cleared the sky over our location. Guns down! Roger that, Winter. Nice work. We are moving on the Queen. There are 2 more guns that are giving us trouble. Stay frosty. Nice work. We're moving on the second gun. The pakę.
O, jak mi się nagle iszczać zachciało. O Jezus Maryjo, nie wytrzymie. Może jednak wytrzymie. Jeszcze trochę. Wszystkie kobiety to są delikatne istoty. I że to mówi dorosły człowiek doświadczony, to ja jestem w szoku. Taką nieprawdę, takie kłamstwa. Ładnie się bawią. Królową wywożą! Zostawcie. Wezmą królową... O kurwa, przepraszam. Wezmą królową, zaś naprodukują jajów i będą jaja. Coś się już nie wywiozą. Taki jest plan. A żeby... nie wywieźli. Kosmiczne jaja. Spread out! Spread out! We'll converge on the second gun! Watch my six, reloading! Au! Oh shit, I'm empty! Cover me! Cover me, reloading! One tak. Jeb, jeb. No tak było. Ale no... Jesus, village people. What a village people. Ja nie mogę, jak mnie oczy już bolą. Dawaj to, kurwa mać. Good news, Raider! The second AA gun is out! Did you find the Queen? We got eyes on it, but there's still a gun operational giving us hell up here. Get it down now! You heard the lady! Raider, we are en route! Stay alive up there! Piu, piu, jeb, kurwa, dupu, budu. Czy miałem przerwę? No nie. Znaczy pomiędzy... No pomiędzy Lenovo a tym, ale tak to nie. Bo ja muszę tutaj... Ja muszę.
Ja muszę ocalić świat. Zrobię sobie przerwę jak skończę. Raider, we are not in range of the last gun yet. We're moving in closer. How you doing up there? Just peachy. Get that gun down! Another down! Jak uratuję świat od kosmicznych potworów, to będzie przerwa. Fotel odbity na udach. Cóż no. Enemy down! Cóż zrobisz? Wszystko strzelało. Patty ci zawsze wszystko strzela, bo ty już jest stara. Po prostu ogółem kończy ci się data ważności. Ała! Wiedział. Jestem ten. Jestem przewidywalny raczej. Znaczy stały w poglądach. Ale to jest dobra cecha. A nie jak chorągiewka. No, ludzie śpią, a ja tu napierdalam. Aby mogli spać. Siema, Shielders. A broń to ma wrażenie strzela kulkami BB. Tak słaba. Ała. Kurwa. Hell yeah! 6-5, the final gun is down. Skies are yours again. Pra! That's my boy! Pra! Miotacz ognia Frosta. Ale Frost zginął szybko. Frost to jest... Ten co spadł po tych schodach. Frost! Looks like there could be survivors. No Marines left behind. Go check it out. Understood, Axel. Pomyśl rozblisko... Alright. Stay Frosty. No i właśnie w tym przypadku nie okazało się to nie być najlepszym pomysłem. Ten miotacz jest pechowy. Tak samo jak Deadno Wishbaski. Wishbaski. Siema Tilshan. Wishbaski.
polski akcent w Alienie bardzo szybko się skończył. Dlaczego, Niklas, jesteś taki miły dla Mordory, a mnie ciśniesz? No bo to jest moja konkubina, a ty jesteś obca baba bez bolca. To chyba w miarę proste wytłumaczenie. Masz palce, no ja to też mam, dużo ludzi ma. To jeszcze nie jest jakiś super powód do chwalenia się, no umówmy się. Mieć palce, no. Nawet mniej ludzi chyba nie ma palców. Jak ma. Szybkie, zimne podsumowanie. No bo o czym tu w ogóle... O czym tu osprawiać, no? O czym tu osprawiać? To nie jest temat jakiś do filozofowania. Ojej, ja muszę sobie tak... Ja sobie muszę chwilę... Se przez okno sobie popatrzę. La la. Totalnie nic się nie dzieje. Siema Toma, 5 z. Nie widzę. O kurwa. This is 6-5. We are coming around now. IMI to you in less than a mic. Ja nie wiem, czy to w ogóle ma sens. Czy to się robi monotonne? Nie, jeszcze nie. Zobaczysz za 3 godziny. Isolation, co to jest monotonia? Tak, to jest królowa opcji. Should we pursue? Please advise. Negative. Do not re-engage. Get to the FTL ship now. This is actual. Z którego roku? 2013. We're getting off this rock. She's headed for the ship. And we follow the quarterback through. Double time. Praktycznie nowa. No, jak się ma komputer z późnego gierka. Prawie wszystko jest nowe. Tu.
enjoy that? W każdym razie gierkę warto sobie nabyć teraz, wgrać moda, poprawić inteligencję przeciwników i jak ktoś lubi obcego, to jest bardzo przyjemna. Made it through. Keep moving. We're almost there! Eyes up until we're on the ship! No ja Boruta właśnie kupuję za niedługo 1080 Ti. Watch my six. Reloading. Jak umierzycie? Jakby było więcej subów, to jak w Madrycie. O kurwiście. Cover me. Reloading. Ani zapity, a jedź kurwa, nie denerwuj mnie. Miasto patologiczne. Patologiczny kraj. Wszystko patologiczne. Nie, niestety, muszę iść się wysikać. Na YouTubie sobie przewiniecie. Idźcie też. O kurwa. Teraz mogę ratować świat. Move, move, move! The FTL is pulling up! Właśnie. Może tak być. Może tak być.
FTL is in the air! Advise, over! Everyone on the dropship, now! No kurwa. Nie uciekniemy. Albo uciekniemy. Albo nie wiem. How the hell do you plan on getting into that ship? I haven't figured that out yet! Right now would probably be a pretty fucking good time! I know! Bishop, what if I blow the doors? Likely it will close up inside to prevent a hull breach. What? That's the plan? We got no other options. We need to be inside before we breach Atmo. Reed, do it! Weapons hot! 2 away! Brace for impact! Bardzo ciekawy koncept na rozwiązanie tej, umówmy się, skomplikowanej sytuacji. Twardziel. Twardziel. To ja. Jednak ta kampania nie jest zaś taka krótka. Całkiem spoko. Tak, Somersby Blackberry. Get out of here, kid. Once we breach Atmo, everyone in the hold is dead. Cruz! That's an order. Get out of here! Cruz był spoko. Winter! Wait, where's Cruz? How do we get out of here, Bishop? Winter! He's pinned, Reed! Find a way out of here with Bishop! Leave no man behind, right? I'll try to get him out while you guys find a way to open the airlock door. To chyba by... That will get us inside. I say we have roughly 8 minutes until Atmo breach. Wait! Don't argue! Go! Understood. Keep moving! Ja nie wiem, nie znam się, ale chyba by nas wyssało. How you doing in there, Captain? Could use a magazine. We got 8 minutes, sir. I'm gonna find a way to get you out of there. Are you out of your mind? Winter, get out of here! Bishop, the Queen is in the hangar with us. Almost there. Stay out of sight, Winter. Good plan. Need a sit rep. I can't risk opening the door with her still inside, Winter. Do you know how to use the cargo launcher? It's for mid-air supply drops. I'm all ears, Bishop. You have to reset the cargo launcher before you use it. The automation system will crash. Winter, you have to do it manually. Solid copy, Bishop. Make sure she's in front of the cargo launcher before you pull the release. Ciotka. Kurwa. This is not as simple as it looks. No powiedzcie, że tu nie ma przejścia. No. Wiska.
No, nie no. Nie! Ja papier. Podkurwię ją trochę. A kurwa jolo. Wydupie! O chuj. Ręczny reset 3, kurwa, ręczny reset 8, ręczny reset 15. Serio? You must be joking. Co? A to tam! Matka z wywiadówki. Ręczny reset 4. Rozjebie mnie. Stara wróciła ze szkoły. Spust. Zaraz ją spuszczę. O kurwa. I'll take it from here, Marines. You all find Michael Wayland and make him talk. Take this corporation down for good, for all the souls we lost. Then turn the ship around and get our Marines off the surface of that godforsaken rock. Roger that, sir. Good hunting. Clamps disabled. Engine spooling. Godspeed, Captain. Let's see if this bitch can fly. Actual out. Ciekawe, czy długo spadali. Did any of that really just happen? Show off. On the other side of this door is Michael Wayland. The reason we're all here. We lost the Sulaco flight recorder. Wayu destroyed everything at the facility. We need him alive, and we need everything he knows. Agreed? O'Neill, I need you on this one, man. We can get these guys.
A właśnie, że Eryk Sycylijczyk, mylisz się. Now wait, before you shoot me, wait, just wait! Do you even know? Do you even know what you take away? Please, don't do this. I'm just the face that runs the company. O'Neill, think about what you're doing. I'm done thinking. We got him, man. Just put the gun down. I can't do that. Someone has to pay for this. For Cruz. For Keys. For all the ones we lost. For her. Don't make me say her name. If anyone says her name, I swear to God I will blow his head the fuck off! Please don't Do shoot. not speak to me, you sack of shit! Can I speak with you then? Bishop, get the hell out of the way, man! No. I'm not playing around, Bishop. If you don't move, I will shoot right through you. No, you won't, because Bella wouldn't want you to. I said don't say her name! Bella. O'Neill, shoot him. Hicks, what the hell, man? O'Neill, you're supposed to shoot him. This is how it's supposed to happen. Stand down, Corporal! Don't do it, O'Neill. Oh, thank you for not killing me. Oh my God. I just shot your guy. We needed him! Look again. Przecież to jest zaś cyborg. Wasn't the real Wayland? Negative, Corporal. But how did you know that wasn't the real Wayland? You said we need to find out what he knows? 13 weeks and 4 days they had me. Spent hours a day in a room. Torture after torture. Some days I could barely take it. But when there's only 2 of you in the room, you notice when the other guy ain't breathing. Why not keep him alive? Because he would kill every one of you the first chance he got. That's its function. Bishop? I can download any data he has. This is a special model. We might get lucky. What do you need, Bishop? Clear a space and find a scalpel. Is this dangerous? There are tubes in my brain. Dumb question, incredibly sorry. You ready, Bishop? It's already downloading. Please give me a moment, Winter. Is this gonna work? It'll work. How do you know? You lost a girl too, right? Yeah. Me too. It has to work. Bishop, are you okay? Please tell me we got something. Anything. We really need a win here, man. We got everything. No ale co macie? Ale no czym nie wy... Ale co to było? O wy chuje. Kurwa. Przecież ta gra nigdy nie będzie miała kontynuacji, bo jest za słaba. Przecież to jest jak reklama na filmie w środku zdania. O Jezus Maria. Znaczy mam jeszcze DLC. Przerwana hibernacja się nazywa. Ale one nie kontynuuje, tylko pokazuje historię Hicksa. Co mu się tam działo. Także ja w tym momencie zakończam nagrywanie i to był ostatni odcinek z gry Alien Colonial Marines. Moje końcowe wnioski są takie. Zakończenie jest denerwujące.
A gra ogółem jest... Daję jej takie 7 na 10. Bardzo dużo nawiązań do filmowego Obcego. Wierność, jak to się mówi, uniwersum. No i ogólnie jest spoko. Poprawili te najgorsze błędy w tym modzie, które były w tej podstawowej wersji. Ta inteligencja wrogów też jest całkiem ok już. Także mi się podobało, szczególnie, że dałem za nią 25 zł, no. Także tyle. Dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę i widzimy się wnet. Cięcie.